Moni, ndine Jack. Nde akuti kalekalero kunali zinyama izi zimene akuzitcha ma woolly mammoth. Chimodzimodzi ndi nthawi chamakamba za ma dinosaurs chani, kunali no ma mammoth. Nde ma mammoth iwo anali pawiri: ena amangokhala ma mammoth chabe, ena ma woolly mammoth. Ma woolly mammoth iwo amakhala oti ali ndi ubweya mmene chikuonekera chichimu, ubweya wambiri kwambiri. Zinyama zomwe amazilinganiza nazo ndi njovu, koma izizi zinalipo kalekale, akuti kuyambira 1 million years ago, ena amati 300,000 years ago, ena amati 700,000 years ago, kufikira zaka 10,000 zadutsazo. Nde ma woolly mammoth amakhala malo ozizira ena eti nthawi ya Ice Age. Ati nthawi ya Ice Age yo dziko lapansi linali lozizira kwambiri chifukwa choti mbali zambiri zinali zonena kuti kunali ice yekhayekha, koma zima woolly mammoth izi zimakhala bwinobwino chifukwa cha ubweya wakewo. Inali adaptation yomwe imayithandiza kuti matupi awo azikhala otentha. Ndi amakhala ndi nyanga zimenezi zimene zikuonekera amwete. Tsono ali ndi chikhulupiriro choti zinthu zinalipodi chifukwa choti anapeza mafupa, kuti zimafupa zoti anazilumikiza bwinobwino nkumaona kuti chinyamachi chinali chonchi. Kuli nyanga zoti zinatsalira zoti amapeza kuti ma archaeologist amakhalira kukumba, kusakasaka zinthu zakale kuti amvetsetse kuti moyo unali otani kalero. Akukhulupirira kuti zinali zinthu zoti zimadya maudzu mmene amadyera, mmene zimadyera njovu, koma kusiyana kwake nkunena kuti ma woolly mammoth anali ndi makutu ang'onoang'ono kusiyana ndi njovu zomwe zilipo masiku ano. Akukhulupiriranso zonena kuti zimabereka mwana mmodzi pa nthawi mmene zimapangira njovu eti. Then ndi zinthu zonena kuti amazipanga study kwambiri eti. Mukafunsa kunena kuti akudziwa bwanji kuti zinalipo zaka 10,000 kapena 30,000, ali ndi zinthu zomwe amawerengera, ma dating equipment eti. Anthu oti ndi ma archaeologist, maphunziro awo amenewo, amatenga chinthu, amatha kuchita date kunena kuti ichichi chinakhalapo zaka zingapo zapitapo, kaya ndi zaka 20, 50, 100, kaya 1 million. Amatha kuona kudzera mu zipangizo zomwe ali nazo, zimashini zomwe ali nazo, zomwe anakonzazo. Nde woolly mammoth zinkakhala mu zaka zimenezozo, nthawi zambiri zonena kuti anthu kulibe. Komano akuti 10,000 years ago anthu analipo, nthawi yoti ma mammoth analipo. Nde tingothandizanapo pofotokoza zonena kuti iyayi, anthu alipo, anthu kulibe, izozo ndi iyi ndi science eti. Mwazidziwa kuti ma scientist amakhulupirira chilengedwe mwa mtundu wina. Ndingofotokoza mmene zomwe apezazo eti. Nde apezeka kuti akuti akukhulupirira kuti zinthuzi zinati chifukwa ma woolly mammoth ali extinct eti, chimodzimodzi ma dinosaurs ali extinct, chimodzimodzi zinyama zosiyanasiyana ngati mmene alili ma pangolin. Akamati ayi, tiasamale, tiachite preserve chifukwa choti ali mu danger, ali mu danger yonero lakhala extinct, kutanthauza kunena kuti tikapanda kusamala zinyama zizitha. A pangolin angotsala pa ochepa pa dziko lapansi, akhoza kupezeka kuti atha chifukwa choti aliyense amagwiritsa ntchito mu njira zace. Akadzatha, atha basi, kudzakhala idzakhala history kunali zinyama zinake zinake, pangolin. Ndi akuti ma mammoth waso nawo chimodzimodzi ndi ma dinosaurs analipo kalero, koma anakhala extinct. Ndi ma mammoth akhala akufufuza kuti kodi chinapangenso kuti ma mammoth athe ndi chani. Nde amakhulupirira kuti chifukwa chonena kuti anapezeka kuti anthu anapezeka nthawi ya ma mammoth, ma mammoth ambiri anachitidwa hunt ndi anthu mpaka na anatha. Kunalibe zonena kuti iyayi, iyayi, musamachite hunt, imene amaletsera kuti iyayi, musathe ma pangolin, tidzikumangani chani. Kunalibe malamulo ena aliwonse otero, kunalibe chisamaliro chilichonse cha zinyama. Nde zinagwiritsa ntchito zosiyanasiyana mpaka na zinatani, zinatha. Tsono ma dating yo amasiyana, ma scientist amayankhula zosiyana iti malinga ndi amene akufufuza. Koma ma mammoth ena anapezeka ndithu kumalo onena kuti kozizira kwambiri, kunena kuti ndi kwa ice eti, kumadera ngati ku Siberia kuti ndikozizira kwambiri. Ma mammoth amene anafera kumeneko anafa kunena kuti anapanga freeze iti, anangowuma mu ice, kunena kuti akhala zaka zonsezo mpaka na anapezeka panopo ali mu frozen ice choncho. Ndi chifukwa chonena kuti enawo matupi awo anapezeka choncho ali frozen, anakhala ngati asungika, achitidwa preserve, kunena kuti akhoza kumachitidwa study eti ndi ma scientist. Koma kuti ndakalekale, ngakhale ma scientist samvana pa nthawi ma dating yawo. Ndiye nkhani yomwe ndikukambira za ma mammoth, ma scientist amasiku ano apano ena ache aku Texas ku USA akupanga ma experiment yawo. Nanga si anthu amapanga ma experiment osiyanasiyana, nde makoswe amagwiritsidwa ntchito kwambiri kupanga ma experiment chifukwa choti mmene matupi awo amagwirira ntchito amalingana ndi anthu. Chimodzimodzi akapanga mankhwala anyuwani, akafuna kuwayeza kuti mankhwala aja agwira ntchito bwanji, nthawi zambiri amagwiritsa ntchito makoswe. Mmene atapangire react makoswe aja ndi mmenenso munthu atapangire react. Ndi zinthu zambiri amagwiritsa ntchito makoswe mu ma lab kupanga zinthu zosiyanasiyana. Amapanga ena amachedwa nkhanza zosaneneka, ena ma experiment chabe basi, koma ndi tizinyama tonena kuti timagwiritsidwa ntchito choncho ndi anthu. Ndiye kukupangika ma experiment achilendo, akuti ma scientist awawa ku Texas akufuna kuti abweretsenso ma mammoth aja, ma woolly mammoth aja abwererenso pa dziko lapansi. Anatha kalekalelo, koma akuti afuna adzibwezeretsenso pa dziko lapansi. Chifukwa chake ine sindikudziwa, koma akuti zomwe anachita, anatenga DNA ya ma woolly mammoth amene anapeza zimatupi zawo zinatsalira zija, anasankhulasankhulamo chani DNA yawo ndikupanga fertilization pakati pa makoswe eti, fertilization yake ija ya artificial yopangira kaya mu test tube. Nde apanga fertilization ija, DNA ya khoswe ija ayipanga edit kuyikayikamo DNA ya mammoth, kagati kuti aziphatikiza, ayika ma traits ena a mammoth mwa embryo kapena nditi mkatikati mwa DNA ya khoswe. Amayitcha genetic engineering, kuyisintha kuti tofuna kuti khoswe akhale ndi ma characteristics, akhale ndi zichitochito za woolly mammoth, kuyikayika mmene muja, nkutenga tima embryo tija, zinazo ndizovuta kutchula mchichewa chake, kutenga tima embryo tija nkutiyika muchani, kutiyika mmakoswe achizimayi aja. Makoswe aja nkukhala ndi mimba, kati kati na utakhala ndi mimba kayakhala sizo, chizungu chake chimakhala choti chani pamenepo koma makoswe aja apezeka kuti achani, abereka ana. Anawo apezeka kuti tabadwa komano nditofufuma, nde tabweya kwambiri kwambiri ngati ma woolly mammoth aja. Nangasi anayikamo DNA ya woolly mammoth. Akuti cholinga chawo nchoti akufuna kuti apangenso ma woolly mammoth abwerere pa dziko lapansi, koma suti ikhala woolly mammoth yokhayo. Akakwanitsa izizi, ndekuti zinyama zakalekale zomwe zinafa, zomwe angazipeze ma DNA yawo, afunanso azitani, azipange chomwecho. Nde akuona kuti iwowo akuona kuti apambana. Timakosweto ndi tumene mukutioneramo, tofufuma, tosiyana ndi makoswe anomo eti, ito tacheya tabweya choncho, toti kutiyika malo ozizira tichita survive, chifukwa chonena kuti cha coating yake iyo eti, kunja kwake kumene chakhaliramo, kuti chili ndi ma characteristics a woolly mammoth. Nde iwo akuona kuti apambana nazo kwambiri, moti panopo next akufuna akapange zomwezo kwa njovu, kunena kuti akatenga DNA ya woolly mammoth ija ndikuyika mwa njovu, njovu ija ibereke mwana, akufuna kunena kuti mwanayo akhale ngati kuti chabereka chani, chabereka woolly mammoth, ikhale njira yoyamba kubwerezezanso chani, ma woolly mammoth pa dziko lapansi. Akachoka pamenepo ayeseranso chinyama china chimodzimodzi, kuti akaona kuti apambana adzapezeka kuti ayamba kupanga zonena kuti abwerezenso zinthu ngati ma dinosaurs pa dziko lapansi. Koma izo ndi zomwe apanga ku USA, akuti nchiyambi chofuna kubwezeresa ma woolly mammoth. Ena akuseka, akuti sizingatheke, zangotheka pang'ono pokha, sokuti so akwanitsa pamakoswepo, zinazo ayi. Pamene ena akuwapanga criticize kuti zimene akupangazo afuna kusokonezana ndi chilengedwe, chifukwa chonena kuti chimene atapange create icho sikuti chikhala mammoth ya, olo aphatikize chinthucho ndi njovu, akuphatikiza ndi njovu, mammoth inali yosaphatikizana ndi njovu. Adziwa bwanji kunena kuti apanga chinthu choopsa kwambiri kuti chizapanga zovulaza? Nde anthu akutsutsana nazo, akutani, koma izo ndi zomwe anthu ali mkatikati motani, mopanga, poti asayansi akati agundike ma experiment amene ali mkati. Ndiye kwinako tizionera limodzi kuti zitha bwanji. Mangokupasani update. Zikomo kwambiri.